Nou dir mersi bann kamarad zournalis. Alor, nou, zisteman, yer swar kan nou aprann sa ki le minis Nando Bodha dir ki sa montan sinbolik ki mo ti pe inpoze, le mo linn servi, linn inpoze lor bann Morisien pou gagn lakse a zot patrimwann, mo pou anlev li parski li antikonstitisionel. Parey kouma Ilo Gabriel, ti ena enn zizman lakour la, ki pa gagn drwa anpes dimoun gagn lakse lor high watermark. Alor, piske li fini koumsa, parski le 7, kan li ti fer anons sa, le 8, mo ti dir ki nou pa pou kapav, li pa pou kapav obliz nou peye, e nou pa pou peye pou sa rezon la. E zordi, kan li donn enn repons parlimanter, nou bien kontan si li fer mars aryer e li rekonet so tor, anpes dimoun gagn lakse a nou patrimwann. Deziem zafer, seki mo ti anvi dir, kan ti pe rod zistifie ki bizin fer pey 10 roupi, e nou, nou ti pe per, atansion, li vinn 10, 20, 30, 40, 50, parey kouma Ilo Les Aiglettes, kouma mo ti dir li, e la valer di zour li 250 roupi a enn Morisien. Alor, nou pe gagn per, atansion, li pe met nou dan enn piez, nou koumans pey 10, 20, 30. E rezon ki nou ti avanse, nou dir nou pa dakor, mem li 10 roupi, som modik, non selman akoz lakse patrimwann ek Ilo Gabriel e high watermark, sa domenn piblik la, me osi, kan nou get a laeropor, nou trouv sa terminal tax la, ki bann la peye 11.6 ero, sa fer anviron apepre 18 milion roupi, inpe plis mem ankor. E sa kantite larzan la, enn parti al le kote touris. E osi, nou ena sa environmental tax ki bann lotel peye kan zot fer, sa nou ena 290 milion roupi. E kan nou kone Tourism Authority ena boukou kas, rezon, parski li pe pintir Bisto, ki MPI dan bidze, li pe pintir laplenn foutbol, pe pintir agos adrwat. Donk nou trouve ki dan Tourism Authority ti ena boukou kas, ti kapav, si vreman li ti anvi ek lide pou antretenir lil la, pou gard li prop, twalet sal, pa bann infrastriktir. Me rezon, se pa, ofet, se pa sa, se ti pou, kouma dir, donn lakse a enn sertenn Morisien ki ti kapav peye, vini, e seki pa kapav peye, pa vini. E sa, li tre, tre grav. Mwa, mo ti pou dir avek bann kamarad zournalis, ki pou ena enn map la, sa finn tire avan 2005. Ou remarke, Ilo Cerf ek Ilo Mont Génie, li konpletman separe. Sa li konpletman separe, sa de zil la, nou kapav trouv li lor foto. E la valer di zour, kan nou al get li semenn dernier, kamarad Moïse Dardenne ti amenn nou, kan nou get sa, sa de zil la finn relie par bann ban disab. E sa de zil la vinn enn sel, Ilo Mont Génie, e anmemtan, Ilo Mont Génie avek sa Ilo Cerf finn vinn enn sel. E la, kifer li vinn enn sel? Enn degradasion lanvironnman, sa vinn enn sel. Get lor sa kart postal la, nou trouv kote drwat, bann kamarad zournalis, se Ilo Cerf, e kote gos, se Ilo Mont Génie. E sa, nou gagn 5 an, sa foto la. E la, valer di zour, nou ena bann operater ekonomik ki pe travay lor Ilo Cerf, nou fer enn gro tiyo pase lor Ilo Cerf, pou al lor Ilo Mont Génie. An fezan sesi, nou met boukou disab, bann bal disab, pou anpes sa tiyo la flote kan ena bann move tan. An fezan sesi, tou sa bann disab la inn kal avek sa bal disab la, avek sa gro tiyo la, inn resann, resann, fer enn bann, e zordi se lakoz sa bann. Kan inn ariv sa degradasion lanvironnman la, nou al fer enn vizit lasemenn dernier, nou al remarke ki sa disab la nepli blan, inn vinn nwar, parski so kourdo ki ti bizin vini, sa kouran ki amenn delo la, retir li la, pa pe kapav fonksione, parski se neglizans de nou bann operater ekonomik ki travay lor la. Alor, sa li tre, tre grav. Mwa, mo panse petet le minis di tourism ti kapav donn enn meyer laplaz, e se pou sela zot ti trouv lor zournal, dimans, pa ti ena boukou touris, parski dan sa rezion la mem, kot ena move loder ek disab la nwar. Se pou sela, rezon de plis ki bann touris inn les tou bann transat lib. Alor, mwa, mo panse ki petet le minis di tourism, avek konkour minister lanvironnman, avek minister agro, lagrikiltir, nou ti kapav get sa problem la, ke anpes Morisien gagn lakse a so patrimwann, a so bien piblik. Sa, se tre, tre inportan.